El gobierno bolivariano, a través del Ministerio del Poder Popular de Pesca y Acuicultura, ejecutó una exitosa jornada del Programa Nacional Pesca tu Plástico en las aguas del Parque Nacional Morrocoy durante los días 23 y 24 de febrero. Esta acción masiva, que forma parte de las políticas de protección del ecosistema marino costero, logró una cifra histórica de recolección de 10 toneladas de material contaminante.